Non ephong kadokave video kelang korte ingjir lapen jirpo jirpi kadokave aphan sami puthot arni keme kardom. Ilitum Karbi akhei atum sarlamthe mate sarsar atum kepalamthe alam, hako ko ili phusar phisar atum kepalamthe labangso alam ingchopik ilitum chechini lapen ilitum aphu, ilitum aphi, phusar phisar atum ake-ongpi ilitum aphan kethan tekang asarlamthe mokha non ilitum along dolang. Ante neli pini nanglitum aphan chethan theng ko labangso alam kaningje pensi nanglitum chini tahai lo. Pini neli nanglitum along kevang neli topic ke kopima pulo tangte, pini neli nanglitum along nanglitum aphan chethan rap peje topic ke lahenlo, sarlamthe. Sarlamthe ingchopik lo, labangso angbong pen sarlamthe tame asontin lapen ahutin itum aphusar phisar atum mate ha uvi barim atum kapalamthe dam isi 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 point do. Labangso point angbong pen pini neli nangkangvai isi alam do, labangso alam le pini itum chethan dam nang. Chethan theng ko nanglitum kadokave aphan sami choningri lahenlo, video kecheng pen kejut an lang itha. Ahokpet alam kachiniji aphan, klardak pen kachiniji aphan. Lapen video jongsi langmesen pulo tangte nanglitum kanghon pen like pik tha, lapen channel subscribe tha. Ante ajir pading nanglo ilitum topic nat lut nang. Pini neli nanglitum aphan kachethan rap peji neli topic ke sarlamthe lo, sarlamthe angbong pen isi atopic lahenlo, point thu ke lahenlo. Ilitum non uvi kimi atum tame pini son bak chepatar pasai pasui lote chipupu bang mane lam kaningje cheparu kachet, mane abang kethek nangchekrongchet pulote labang aphan abang ke ilitum ta chupu. Ne ta hako pensi, hako ke singnam pen volar bom abang lo ko pupu ilitum kacheparu kaka nanglitum ta arjulong ta thek, ba nanglitum ta chini ta thek, arjulong lo tahai ji. Si ante pini ilitum chethan dam nang singnam pen volar bom pu alam kopi kopuson aphansi kipu dam ma pulo tangte, neli kethan dam angbong pini kechokche do tahai ji, lapen ilitum kachethan adeng tin mate ahavar tin si ajat ason sitame ilitum kachethan abang ke nangprek chet apotsi labangso aputhak sitame kachingbar damde kechokche do pulo tangte nanglitum nangpaking aphansi choningri lo, description along neli email ID doji, haladak pen nanglitum lang ra kachepachokji aphan sitame neliphan ta atovar nangthupo pusi ningthelo. Ante ilitum atopic mate atopic apoint nangdam thu nang. Labangso alam neli karjulong cheng abang ke neli ning dolang nang puta, 1990 kali ante 89 labangso aningkan along All India Radio Guwahati Karbi section along pen isi alam kan alangtum rot parjulo. Halabangso alam kan along hadak kacheparjan abangphu kipudun abang alamthe neli karjudun long cheng lahenlo. Hako ke ne ta singnam pen volar bom abang lo ko pu alamthe neli halabangso si karjudun long cheng, lapen singnam pen volar bom kopi aphansi kipudun ma pu neli methang ta meri tharlep lo. Si laso angbong pen alamthe nangkeplang ithek lapen nangkeplang ilong lapen pasar lamthe ilong ke lapen lo. Hako ahut inut amonit dolo, halabangso amonit abang aralong kaprek jirpo jirpi atum pen chetonglo pulo tangte alang abang ke cheparu ka, kaita kacheparu ka pensi kedo. Si labangso kacheparu ka pen kedo pen ajok monit atum karjudun ta ano plengleng bak le, lapen ajehek alam abang ke monit atum ajirpo jirpi atum karju meme me alam ta labangso amonit alam kaningje along nangklanglo. Si arnisi inut amonit alangtum ajirpo hijan angbong pen kipudun ke lahenlo. Nang nangthan tekang ne ko, nang nangpu tekang ne lo, hako ke ne ta singnam pen volar bom abang lo. Amatsi lo non puta itum asar palamthe kachethan ilong ke lahenlo, singnam pen volar bom lo. Hako ke ne ta singnam pen volar bom lo ko. Singnam pen vo kelar pu ke monit atum chethan ne chethanthe ne lapen non akai ahut klem ne klemkle ne. Sitame lake ahokpet monit atum singnam pen vo kelar pu aphan kali. Ne ta klem longlo, ne ta theklo pu kachipudam aphan nangdet kali, ne ta keklem tang abang lo pu kachipudam aphan pu henlo binong et alam ilitum kachini abang ke lasi. Ejahak atum neli jirpo atum tame neliphan nangkarju do ahut pen ahut. Singnam pen volar bom pu kopi aphansi kipudam lo ko pu ke lahenlo. Neli jongsi nanglitum angno pini nangcheparu ka hoi alam nangningjelo pulo tangte, nanglitum angbong pen inut bak kipu do, nang tangthan ne ang ne ko, hako ke ne ta singnam pen volar bom abang lo, nang chini mang chini ne pu ilitum pachipupo do. Lahenlo, ne ta klem longlo, nangdet kalilo, ne ta klem longlo tiko, ne ta chinilo tiko pu labangso alam kepachinidamji aphansi alir pen kipudamthe, kepalamthedam ke lahenlo. Hako ke ne ta singnam pen volar bom abanglo ko. Si pini itum angbong kachinine ke lahenlo, singnam pen volar bom ke kopi aphan pulo tangte, ne ta klem longlo, ne ta theklo, ne ta chini, nangdet le kachini pu, nangdet le kachini kali ko pu kipudam, nangdet le kachini kali pu kachipachiniji aphansi ne ta hako ke singnam pen volar bom abanglo tiko pu kipudun alamthe ke lahenlo. Te singnam pen volar bom alam pu kipu asar lamthe kepalamthedam ke lahenlo. Ante pini asar lamthe atopic ke lapu-an le apoint abang la-an le ingtonkok lonang. Penap mate kevangji apor puthot akaprek atopic, kaprek alamthe pen le itum chethan thu lonang, chetong thu lonang. Ning thelo, video jongsi kelang lang mesen pulote nanglitum pini charli bimi ason do, matha bimi ason do pulo tangte, like isi nangpi aphan choningrilo. Lapen kopine kechok damde dolang, kele damde dolang pulo tangte neli email ID along nangpakengji aphansi neli email ID nanghumripo pusi ning thelo. Ante ta kalisi neli Facebook page Philip Ronghang, Facebook page along sitame nanghumri ta, hadak pen sitame klardak lapen ason ason alam pachini longji aphan avarsai ansi methu lang pusi ning thelo. Si ante pini avideo aphan ke la-an le ingtonkok lonang, kevangji apor le puthot chetong thu lonang, nanglitum kadokave sitame dome thakme, kardom.